Tout le monde parle de la langue pour le ronflement, mais personne ne parle de ça. Cette petite chose qui pend au fond de ta gorge, c'est la luette. Petite, discrète, mais souvent un vrai coupable de tes ronflements. En fait, avec l'âge, le stress ou certaines mauvaises habitudes, comme respirer par la bouche, elle devient molle. Et la nuit, elle vibre à chaque respiration comme un drapeau dans le vent. Mais la bonne nouvelle, c'est qu'on peut la muscler. Et quand elle se tonifie, les ronflements diminuent. Abonne-toi si tu veux enfin comprendre pourquoi tu ronfles et comment le réduire naturellement.